Hello guys, Naga festival, Hornbill Festival. Etu video tu moi laga video laga upor te lagabo. Apni khan tu etu video saise koile tu sob buji pabo. Naga culture keneka, Naga society keneka, Naga manu keneka chole, etu video te apni khan sob buji pabo. Aro eneka bhal lagise sai kina video tu na, bishi bhal lagise tu moi ke tu. Naga manu culture, Naga manu society, Naga manu chola phira, etu khan tu bishi bhal ase. Aro etu festival banai ase Naga manu khan laga. Etu tu bahar pora foreign manu khan bi, bahar country khan pora manu khan aise, ahi kina video tu saise etu tu. Sai kina sob manu ke eneka khushi lagise aro eneka bhal lagise. Are you ready for the first day of Hornbill Festival 2025? Buckle up, people, because we're starting this year's festival with a bang.